السلام عليكم، على بركة الله. Donc غادي نشوفوا في هاد la vidéo 3 parties bien sûr. غادي نشوفوا أو première partie اللي فيها structure de la matière اللي هي 4 points. Deuxième partie bien sûr غادي نشوفوا deux parties في la chimie des solutions aqueuses. Première partie اللي فيها l'évolution d'un système acido-base. Deuxième partie فيها l'étude d'une solution concentrée d'acide chlorhydrique. Donc bien sûr هاد la vidéo غادي تكون طويلة شوية. Donc, قال لك اسيدي le numéro atomique de l'atome de nickel Ni Z est égal à 28. La configuration électronique de l'atome de nickel qui ne respecte pas le principe de Pauli. Donc, elle fait attention هنايا. La configuration électronique qui ne respecte pas le principe de Pauli. Donc, غادي نديرو la configuration de l'atome de nickel. Donc, غادي نديرو la règle de Klechkowski. Donc, عندنا NS 2S 2P 3S 3P 3D 4S 4P 4D donc 5S 5P 5D donc هنايا 4F هنايا 5F donc هادشي هذا كيهبط حتى ل 7. Donc أول شيء عندنا 1S diagonale ديال Klechkowski donc 2P 3S 3P 4S 4 3D 4P 5S. Donc عندنا 1S 2S 3 2S 2P هنايا 2P 3S 2P 3S 3P 4S 3D. Donc غنديرو ال remplissage. أول شيء نتفقوا على واحد القضية أن عندنا S كتهز 2 و P كتهز 6 و D كتهز 10 و bien sûr F كتهز 14. Donc غنديرو ال remplissage. شحال عندنا؟ عندنا 28. Donc عندنا 2. Donc غنديرو ال remplissage normal دابا 2 2 هنايا 6 صافي 10. Donc 2 وهنايا 6 2 صافي 10. Donc مازلنا 8. Donc هذه هي la configuration ديال l'atome de nickel. Donc اذا بغينا ندوزوها l'état excité bien sûr غادي دوز هاد ال deux هادي لهنا غتولي لنا 10 هنا وغادي تولي 0. Donc la configuration الاولانيه راهي صحيحه. Donc ندوزو لل configuration الثانيه شوفوها صحيحه ولا غلطه. Donc configuration الثانيه عندنا P فيها 8. Donc P ميمكنش تهز لأن فيها donc لا عندها les cases quantiques عندها 3. Donc عندها 3 les cases quantiques كاين ال up و down up down up و down. ميمكنش يكونوا جوج up ولا جوج down. Donc ال maximum 6 كتهز ال maximum P plutôt كتهز 6. Donc عندنا configuration B هي اللي faux. La configuration qui ne respecte pas le principe de Pauli c'est le B. Donc on passe. On passe vers la deuxième question. قال لك اسيدي la composition de l'ion de nickel Ni عندنا bien sûr عنده le nombre de masse هي 58 و bien sûr راه هو فقدنا 2 électrons. واش le choix A عندنا 30 protons 28 électrons 30 neutrons 30 protons 28 électrons 28 neutrons ainsi de suite. Donc باش غادي نشوفو la composition ديالو. Donc tout simplement la composition ديال واحد atome عندنا كنعرفو ان le nombre de masse égal Z plus le nombre de neutrons. Donc الا بغينا نلقاو le nombre de neutrons donc غنديرو N نجيبو A l'autre côté donc غتبقى لنا A moins Z. و A شحال عندنا؟ A هي 58 moins Z اللي déjà عطينا لنا في الاول هو 28. Donc 28 58 moins 28 c'est 30. Donc حنا لقينا le nombre de neutrons. Donc عندنا le nombre de neutrons خصنا le nombre de protons. Donc le nombre de protons هو Z هو le nombre de protons. دابا شنو مازلنا خصنا نلقاو le nombre اللي هذا هو 28. Le nombre des électrons. Donc le nombre des électrons شحال نشوفوا شحال فقد ولا شحال اكتسب. Donc هنايا فقدنا 2 électrons. نقصو nombre de protons moins deux électrons، اللي غتساوي لنا هي 28 moins 2، اللي هي شحال تعطينا؟ هي 26. Donc le nombre ديال des électrons هو 26. Donc nombre des électrons 26، نمشيو لنا nombre des électrons 26 هو هذا، donc هو le choix D. Donc نفاسيو هادي. Donc 3، la molécule de chlorure d'hydrogène HCl est polarisée parce qu'elle a un centre de symétrie، parce qu'elle est dépourvue d'axe de symétrie، parce que les électronégativités de H et de Cl sont différents، parce qu'elle est dépourvue de la liaison multiple. Donc الاقتراح اللي صحيح هنايا هو C. Donc باش كتكون واحد la molécule polarisée، donc l'électronégativité ديال les éléments اللي كاين وسط، اللي كاين مكونين داك la molécule، donc l'électronégativité ديال bien sûr ديال l'hydrogène différente ديال l'électronégativité ديال Cl. Donc le choix اللي صحيح هو C. Donc on passe vers la quatrième question. Donc la quatrième question، قال لك سيدي la représentation de Lewis de la molécule d'acide éthanoïque C2H4O2 est. عندنا quatre représentations de Lewis، bien sûr un seule représentation qui est vraie. Alors donc قبل ما نشوفوا la représentation اللي هي vraie، هذا c'est un acide éthanoïque. Donc le groupe، bien sûr نذكروا بعدا le groupe caractéristique ديال l'acide شنو هو؟ هو كيكون عندنا R à liaison simple avec l'oxygène، bien sûr deux liaisons، وعندنا OH. Donc هذا هو l'acide. Donc هذا R هذا شنو ما بغى يكون، CH3، CH4، شحال ما بغى يكون. Donc هادي غادي نديرو لها الاسقاط على هادشي هذا. Donc بالنسبه للخيار C و D، هادو بلا ما نهضروا عليهم، donc لان ما عندناش OH هنا، ما كايناش OH، وهنا ما كايناش OH. بقى لنا A و B، هنا كاينه OH، هنا كاينه OH، ولكن هاد double liaison avec l'oxygène، avec le carbone، donc double liaison، donc هنا ما كايناش. Donc هذه هي la représentation اللي صحيحه، هكا باش تجاوب بطريقه صحيحه. Donc نمسحو هذا وندوزو la chimie. Donc على العموم كانوا هاد les questions في ال structure de la matière ساهلين. Bon، دابا عندنا chimie des solutions aqueuses. Donc première partie غادي نشوفو فيها l'évolution d'un système acido-base. Donc قال لك سيدي un mélange d'acide méthanoïque HCO2H، d'ion méthanoate HCO2-، et bien sûr d'acide nitreux HNO2 et d'ion nitrite NO2-, est susceptible d'évoluer suivant la réaction d'équation de bilan. Donc عندنا N، bien sûr عندنا HNO2 plus HCO2، عندنا donc عندنا deux sens bien sûr ديال réaction، NO2- plus HCO2H. Donc les données، عندنا pKa 1 و pKa 2 bien sûr ديال les couples، وعندنا Ke produit ionique de l'eau. Donc قال لك سيدي initialement la concentration initiale bien sûr ديال HNO2 égale à la concentration de HCO2 moins initiale est égale à deux fois la concentration ديال NO2 moins initiale est égale à deux fois la concentration ديال HCO2H égale à bien sûr 3 fois 10 à puissance moins 2 mol par litre. Donc la valeur de la quotient de la réaction vaut. Donc la quotient de la réaction. Donc عندنا l'équation bilan. Donc la quotient de la réaction initiale bien sûr. Quotient de la réaction initiale égale à donc les concentrations ديال les produits على les réactifs. Donc عندنا هو N، concentration ديال NO2 moins bien sûr initiale fois la concentration ديال HCO 2H bien sûr initial، هادشي كامل divisé par concentration ديال HNO2 initial fois la concentration ديال HCO2 moins. Donc غادي نرومبلاسيو، عندنا bien sûr la concentration ديال HNO2. هاد اللي كاين هنا كتساوي 2 fois ال concentration ديال NO2-. Même chose بالنسبة لهادي، كتساوي 2 fois la concentration ديال HCO2H. Alors on remplace، donc بلا ما نرومبلاسيو بهاد 3 وهادشي هذا نقسمو 3 sur 2، donc نديرو calcul simple. Donc NO2 fois la concentration ديال HCO2H divisé par la concentration ديال اللي قلنا هي 2 fois هادي، donc هي 2 fois la concentration ديال NO2 moins. بالنسبة لهادي هي 2 fois هادي. Bien sûr هادشي راه كامل initial باش ما نديرو les notations. Donc هادي هي 2 bien sûr fois ال concentration ديال HCO2H. Donc نسامبليفيو هادي مع هادي هادشي، donc هادي مع هادي، donc يبقى لنا 2 fois 2 c'est 4، donc 1 sur 4. هذا هو ال quotient la réaction initiale. شحال هادي؟ هي 0,25. Donc le choix اللي كيقابلها هو A. Donc on passe vers la question suivante. Bon, عندنا 6 سيدي، قال لك cocher la bonne réponse. Donc le système évolue dans le sens 1, le système évolue dans le sens 2, la réaction est totale, la réaction est inexistante. Bien sûr باش غادي نعرفوا l'évolution ديال ال système من واحد deux paramètres اللي هما déjà كلشي كيعرفهم، هي ال constante d'équilibre، quotient de réaction initiale. هاد les deux هادو هما اللي يحددوا لنا ال sens ديال ال réaction ولا ال système راه هو stable عندنا. Donc بعدا bien sûr نعطيو les cas اللي عندنا. اذا كان bien sûr K supérieur quotient de réaction initiale، système فين غادي يكون؟ غادي يكون عندنا في ال sens 1، يعني sens direct، يكون في sens 1. ولا كانت K inférieur à quotient de réaction initiale، bien sûr يكون sens inverse اللي هو sens 2. واذا كانت K كتساوي لنا quotient de réaction initiale، donc système غادي يكون stable، يعني constante. Donc هاد les deux، هاد les 3 cas، غادي نشوفو اينا cas اللي كاينه في هاد la question هادي. Donc bien sûr ال quotient de réaction عندنا la valeur ديالو، mais K ما عندناش la valeur ديالها. Donc باش نجبدو la valeur ديال K من خلال bien sûr l'équation de la réaction اللي عندنا هي HNO2 plus HCO2 moins. Donc bien sûr هنايا عندنا N، مازال ما عرفناش اينا sens، NO2 moins هنايا plus HCO2H. Donc هذه هي l'équation de la réaction. Donc constante K شنو هي؟ هي les produits، bien sûr concentration ديال les produits NO2 moins fois concentration ديال HCO2H divisé par la concentration bien sûr ديال HNO2 fois la concentration ديال HCO2 moins. Bien sûr وكنعرف واحد القضيه بالنسبه لل premier couple، ال constante d'acidité ديالها Ka1، donc هادي كلشي كيعرف يجبدها. Donc Ka1 شنو هي؟ هي H3O plus، concentration ديال H3O plus fois concentration bien sûr ديال HCO2 moins، كامل divisé par concentration ديال HCO2H. هادي بالنسبة ل Ka1. وال Ka2 شناهي بالنسبة لهادي؟ Donc هي ال concentration ديال H3O plus fois ال concentration bien sûr ديال NO2 moins على ال concentration ديال HNO2، او لا لا. Donc هاد les deux هادو، donc اذا لاحظنا في هاد ال constante d'équilibre هادي، شنو خصنا نديرو؟ خصنا نملتيبليو هنا في H3O plus concentration bien sûr divisé par H3O plus. Donc شحال نلاحظو هنايا؟ كنلاحظو ان K اش كتساوي لنا؟ اش كتساوي لنا K هنايا؟ Donc عندنا NO2 هاي فين هي؟ في H3O plus اللي هادي، donc غتكون عندنا هي، donc هي Ka2 divisé par Ka2 divisé par Ka1. ولا درنا واحد l'application numérique، donc عندنا Ka هي moins، هي 10 à la puissance moins pKa A2 divisé sur 10 à puissance moins pKa2 A1. Donc درنا هنا application numérique، donc غتخرج لنا K c'est 3,9. و 3,9 راه هي supérieure ال quotient de réaction اللي كنا لقيناه اللي هو 0,25. Donc اين sens اللي غادي يتجه فيه système هي هذيك supérieur على ال quotient de réaction، donc يتجه في le sens 1. Donc la question ou bien la réponse اللي كتوافقها هي A. Donc 7، la valeur de pH à l'équilibre vaut. Donc غنخليو هاد Ka 1 وهاد Ka 2 وغادي منها غادي نجبدو pH bien sûr. Alors donc نسوبريميو هاد la partie هادي بعدا. Donc عندنا 7 اسيدي، قال لك la valeur du pH à l'équilibre vaut. Donc bien sûr عندنا ننطلقوا من شي حاجه اللي كنعرفوها. Donc عندنا Ka 1 وعندنا Ka 2، donc غادي نخرجوا من هنا H3 plus، هنا H3 plus، منهم غادي نجبدو pH. Donc بالنسبه الاولانيه، donc بالنسبه لل couple الاولانيه H3O plus، concentration ديال H3O plus شحال غادي يساوي لنا؟ Donc اذا جبدنا H3O plus، donc غنضربوا هادي في هادي ونقسموها على هادي، donc غتساوي لنا هي Ka 1 fois ال concentration ديال HCO2 H divisé par la concentration ديال la base conjuguée هي HCO2. بالنسبة للثانية même chose، donc H3O plus غادي تساوي لنا هي Ka2 fois ال concentration ديال l'acide هي HNO2 divisé par concentration ديال la base conjuguée هي NO2. Donc H3O plus عندنا هنا و H3O plus هنا، donc غندخلو moins log ديال H3O plus هو pH، وهنا moins log ديال H3O plus هو pH. Donc بالنسبه للاولانيه عندنا pH كيساوي لنا donc moins log de Ka 1 هي pKa 1، donc هي pKa 1 moins log bien sûr ديال هاد ديال H3 ديال HCO2 H على هادي. Donc moins log وغادي نقلبو لي وسط log، غادي يولي لنا plus log bien sûr. Donc هادشي هذا كلشي كيعرف يديرو. Donc ديال غادي نقلبوه على ديال H، donc ديال la n ديال la base sur l'acide اللي هو HCO2 H. Même chose بالنسبه للاخرى الثانيه، donc كتولي عندنا pH égale pKa 2 plus log ديال la base sur l'acide، donc هي ال concentration ديال NO2 sur l'acide اللي هي H اللي هو HNO2. Donc عندنا pH هنا و pH هنا، donc غنديرو la somme ديال هاد les deux، donc غتعطينا هي 2 pH égale pKa 1 plus pKa 2، puisque هنا عندنا la somme ديال log، donc غيكون عندنا multiplication، donc plus log ديال H. Donc ال multiplication يكون عندنا هاد ال côté هذا HCO2 moins concentration ديال هذا divisé par HCO2 H تجي كامل multiplié fois ال concentration ديال NO2 moins divisé par HNO2. Donc bien sûr هادشي هذا هكا. Or bien sûr كنعرفو واحد القضيه، عندنا ان ال concentration ديال H راه déjà عندنا في l'énoncé NO2 كيساوي لنا ال concentration ديال HCO2 moins، و bien sûr ال concentration ديال NO2 moins كيساوي لنا ال concentration ديال HCO2 H، هادو كنعرفوها. Donc هذا غادي يمشي لنا مع هذا وهذا يمشي لنا مع هذا، donc يبقى لنا واحد هنا، donc ال log ديال 1 c'est 0. Alors pH يساوي هي un demi de pKa 1 plus pKa 2. Donc application numérique، donc pH c'est un demi pKa 1 شحال كتساوي لنا؟ Donc 3,8 plus 3,2، donc petit calcul va donner 5 3,5 plutôt. Donc 3,5 كتقابلنا la réponse D. Donc ندوزو deuxième partie اللي فيها l'étude d'une solution concentrée d'acide chlorhydrique. Donc نسوبريميو هادشي هذا. Bon, قال لك اسيدي le chlorure d'hydrogène HCl, gaz supposé parfait, est très soluble dans l'eau. Sous la pression P égale à 1 bar et la température de 15 degrés Celsius. On peut dissoudre au maximum un volume V égale à 500 litres de chlorure d'hydrogène dans un volume V0 égale à 1 litre de l'eau pure. Cette dissolution s'accompagne d'un changement de volume du liquide. On obtient une solution aqueuse d'acide chlorhydrique de masse volumique est égale à nu ou bien rho égale à 1200 kg par mètre cube. Donc, عندنا la masse molaire bien sûr ديال l'hydrogène ديال Cl اللي هو الكلور، وعندنا la constante de gaz parfait. Donc اللي مطلوب منا هو le volume V1. اول حاجه لاحظوا مزيان في l'énoncé شنو عطينا la masse volumique ديال solution اللي غادي نحضرو. Bien sûr, la masse volumique ديال solution اللي غادي نحضرو شنو هي؟ Rho اش كتساوي لنا؟ هي la masse totale bien sûr ديال solution على V1 اللي هو هذا اللي كنقلبو عليه. Bien sûr, la masse totale شنو هي؟ La masse totale donc هي la masse ديال HCl، la masse ديال solution totale هي la masse ديال HCl plus la masse ديال l'eau، وما نساوش حتى la masse ديال l'eau راه هي داخله، la masse ديال l'eau ديال H2O. و bien sûr la masse ديال l'eau par défaut راه كناخدوها هي 1 kilogramme، donc هي 1 kilogramme. Donc خصنا نلقاو هاد la masse هادي ونغومبلاسيوها و donc غادي نديرو l'application. Donc عندنا bien sûr la masse volumique déjà معطيانا في l'énoncé. Il suffit bien sûr de calculer la masse totale. On calcule بعدا la masse ديال HCl. Donc pour calculer la masse de HCl, donc la masse كنعرفوا ان la quantité de matière égale à c'est la masse sur la masse molaire. و bien sûr كنعرفوا واحد القضيه، la loi ديال gaz parfait اش كيقولنا؟ PV est égal à nRT. Donc déjà عندنا la constante de gaz parfait, donc نخرجو n. N اش كتساوينا؟ كتساوينا هي PV sur RT. وعندنا la température bien sûr عندنا ب degré Celsius, donc خصنا نحولوها ل Kelvin. Donc غنديرو donc la température عندنا T égale 15 degrés Celsius, donc خصنا نترانسفورميوها ل Kelvin. Donc غتولي عندنا T كتساوي لنا هي 15 plus 273,15. Donc هادشي هذا كامل غادي يعطينا بالكيلفان اللي هي شحال غادي تكون؟ Donc هي 288,15 Kelvin. Donc هادي la température دابا ما عندناش فيها مشكل. شنو بقى لنا سيدي؟ بقى لنا عندنا la pression هنايا بال bar, donc غنحولوها ل pascal. Donc عندنا 1 bar égal à 10 puissance 5 pascal. Donc هادي تهنينا منها. Donc نديرو n كتساوي لنا هي PV, donc هي 10 puissance 5 fois V. ال volume عندنا هو 500 litres, donc غنحولوه bien sûr ال mètre cube, donc fois 500 fois 10 puissance moins 3, donc باش نحولوها لل mètre cube لان عندنا la constante de gaz parfait bien sûr ال joule في ال Kelvin. Donc ال joule خصنا bien sûr خصنا ضروري نحولو هاد ال volume ال mètre cube, donc divisé par 8,31 fois la température هي 288,15. Donc n, petit calcul, شحال تخرجنا؟ Donc va donner 20,88 mole, bien sûr l'unité هي ال mole. Donc حنا لقينا دابا n, donc لقينا n وعندنا la masse molaire غادي نلقاوها من خلال هادي. Donc غنقدروا نلقاو m. Donc m شحال تساوي لنا؟ تساوي لنا هي 20,88 fois la masse molaire. La masse molaire, donc نديرو petit calcul هنايا، la masse molaire ديال HCl, donc شحال تساوي لنا؟ هي la masse molaire ديال H plus la masse molaire ديال Cl. Donc la masse molaire ديال H هي 1, Cl, donc la masse ديال l'hydrogène c'est 1 و la masse ديال Cl c'est 35,5. Donc درنا la sommation هي 36,5, donc fois 36,5. Donc إذا درنا un petit calcul, donc va donner la masse c'est 762. 0,12. هادشي باش هادشي هذا، donc هادشي ب le gramme. Donc اذا حولناه ل kilogramme، bien sûr غتكون عندنا la masse، donc il suffit de multiplier fois 10 puissance moins 3. Alors donc عندنا la masse totale bien sûr كتساوي لنا هي la masse ديال l'eau هي 1 كيلوغرام plus هاد la masse هادي، donc هي 762,12 fois 10 puissance moins 3. Donc هادشي كامل bien sûr en kilogramme. Donc لقينا la masse totale، donc il suffit de remplacer bien sûr دابا. Donc V1 اش غادي يساوي لنا؟ غادي يساوي لنا هي la masse totale هي هادي اللي هي 1 kilo plus هادشي هذا، donc هي 1 plus 762,12 fois 10 puissance moins 3، هادشي كامل divisé par اش؟ Donc هادشي كامل divisé par la masse volumique اللي déjà معطيه لنا هي 1200، ولكن 1200 bien sûr غادي ال volume غادي يخرجنا بال mètre cube. Donc un petit calcul، تخرجنا هي 1,468 fois 10 à puissance moins 3 bien sûr mètre cube، donc l'unité mètre cube. Donc باش نترانسفورميوه ل litre، il suffit de multiplier fois 10 à puissance 3. Donc 10 à puissance 3 moins 3، donc غادي تسامبليفيو، finalement V1 égale à 1,4، donc هنايا عندنا 6 8، donc virgule 7. Donc اذا لاحظنا هنا 1,46 47، c'est la réponse C. Donc نتوقفوا هنا ونكملوا على les autres parties bien sûr، وما تنساوش تبارطاجيو la vidéo مع صحابكم و j'aime bien sûr وشي commentaire زوين.